Lehˬ, chi pa taw cawˬ lo awˬ shinˉ maˇ g'a g'awˇ daꞈ shawˍ g'a maˇ hpehꞈ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu sha ngaˬ hk'aˬ nyiˇ peu sheh uˉ peunˍ leh sheh hk'e g'a ve yaꞈ nyi. Yaꞈ nyi G'uiˬsha yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ lo uiˍ la hpu chi teˇ hpaˍ cawˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ hk'aˇ suh yawˇ maˇ k'ai ve sheˍ. Lehˬ, G'uiˬsha Awˬ ha hpu yaˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ sheh k'ai leh yawˇ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ lehˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha hk'aw te leh a shaꞈ teꞈ chehˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ awˬ shinˉ g'a chehˇ ve. Ca ma awˬ viˉ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htawˇ kaꞈ, ngaˬ yaˇ ehˉ teˇ hpehꞈ ceh ceh leh naˍ ve chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi hk'e te taˇ hpehꞈ chehˇ ve naˉ, lehˬ G'uiˬsha k'awꞈ g'aˇ hteꞈ uiˍ la k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ ve k'oˆ g'a ve mehˍ. Lehˬ G'uiˬsha k'awꞈ g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ pa haˉ kaꞈ shaꞈ ve shaꞈ i k'ai ve. Yaꞈ nyi shu lawˇ kiˬ yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ te chehˇ ve lehˬ, shu G'uiˬsha maˇ shiˍ chaw teˇ hpaˍ nyi a leh hk'e kaꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ve naˉ, leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw ve G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ shu g'a mawˬ leh a shaꞈ teꞈ la htaˇ kaꞈ hpehꞈ la tuˬ, teˇ leh kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ uiˍ la, uiˍ la. Oˇ hk'e te htaˇ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve kanˇ paˆ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui g'aˇ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ. Awˬ pa awˬ bon jaˇ ve ngaˬ hui shu awˬ hk'aw uiˍ la tuˬ, ngaˬ hui yuˬ jaˇ sheˍ sheˍ. Ca la awˬ lawn k'o ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ lawn teˇ hpaˍ ceh kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ caˇ leh ngaˬ hui na g'a ve teˇ hpaˍ maˇ cawˬ sheˍ. Awˬ lawn ngaˬ hui nawˬ ve shiˉ maˇ cawˬ ve awˬ lawn, ngaˬ chi hk'e te hpehꞈ chehˇ ve ca pa taw ngaˬ hui miˬguiˬ ve awˬ ceˬ, kanˉ ve awˬ ceˬ, laiˉ k'o leh awˬ suhˍ shaˍ ve awˬ ceˬ, teˇ g'aˇ ceh kaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a hpuˇ sheˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve. Ca la co a hpawˇ k'o ngaˬ hui teˇ hkeh uiˍ la hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw gaˇ laˇ, awˬ shiˍ laˇ. Awˬ pa awˬ teˇ geh teˇ nyi htaꞈ k'o shiˉ ve awˬ hk'aw lo te leh, ngaˬ hui ca leh ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve teˇ cawˇ nyi awˬ shiˉ awˬ hk'aw te ve, ngaˬ hui awˬ yanˇ teˇ hpaˍ k'o G'uiˬsha htaꞈ piˇ ve, leh ngaˬ hui nyi ma dawˇ hk'aˇ taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu a hkaw anˬ piˇ leh, uˉ peunˍ cawˬ shehˍ piˇ ve a shaꞈ teꞈ ve, awˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui caˉ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha Awˬ ha hpu gaˬ leh shiˍ k'ai laˇ. Nawˬ hk'aw teˇ geh teˇ nyi uiˍ la leh htaꞈ k'oˆ piˇ ve, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ a shaꞈ teꞈ la ve yaˇ hpaˍ nyi laiˉ g'aˇ